lang ve lam athe chokche te lam angkung sek se lam angkung sek esi lam apeng keme pen lam amung chok esi lam amet keme plangji sang lin me. Pu mati di. Lasi lun alongsi do-et apot lun lunle ta lire thekthe. Lasi neli non nanglitum aphan nangthanpo kopi apotsi non ilitum abangke lun lam ta tengne-etlo ma. Labangke neli ove kimi atum aphan plangple ap-e pu pudamde. Athe apirthe si hoilo. Ha nelitum ako, nelitum oso ako ke pipi pensi nelitum kedorap, tike pen dorap-et, ingnar pen dorap-et, votek pen dorap-et, voso. Non neli kethekdun an avo ta, jat ko-an ave viretlo, vorot avelo, lapen ke votutu avelo, lapen ke kene non hala volongkom pu la, volongkom ladak along volongkom kali, volongkom pulo kasapsap dun mati, lata avelo, vohuri avelo. Lahai avo avelo. Anke votiti ta non ekomlo. Lason athaksi ilitum monit ta hala lun lam ta lasonsi nangkombomlo. Lapen ilitum kapacha ta ako kapacha ason non avelo. Non halatum bong-oi lun lam tha isur vet na. Ati ati si vet na non e. Aphrang kali mati. Pregiam pregiam do. Pinso atum abangke la non pacha asonlo. Bong-oi miri lori, bong iri di jai di. Non dam nang mam karai hi. Pu lake pinso atum ke, arso atum ke. Ho thare ang rong sera than murong kangtui ala sakan panenga sengkreng kevang keli tala saludun nang, lake arso atum mati otlo. Aro arso ati ot atum ke ako ke non hini dolang. Isi abangke Klengsar do netum arong milu ren repong yongtong lachi ichot rikong bamon rong suding suding karplong uve nit plot so rong yong bangsa mi atum panung rong. Lata lalo. Anke lang parai harai. Kachekap un-e ahut kelun thu bang hala abangke. Hoang rong thare sera than nangke harai si dolang le nangle harai lapu vangte nangphan ne seng ne kangsam. Hala hai ta ta la arlo so ke orang selo hai ta. Ta nang ne dun si ke lo lalo ma lalo ma chini vang de lo. Kepak ke lo mati non ke. Lasi lahai kachethan nangji dopik apor abang avedet. Amatsi neli ke kethanji ke nenghang, seta apor abang si sapsap na apor dak amat ke ilitum lapu-an chethan o chibuk mun. Lasi nanglitum neng chipi nangji, hello. Thip kuru, theng kuru, thip himai, theng himai. Atum abang ilitum aphan nangsorjonglo, nangthiplo, nangthenglo. Lasi ilitum aphan nangkethip, nangketheng ahut abang nangkepudun alam, lapu helo ne, nangketoi aling kopi mane, nangketoi klemtu de. Pu. Kethek kere aphan thiplo, lapen ke kiri kerot ta thiplo, keplang kephi ta thiplo, tekok teki ta thiplo, sar atheng lar atheng ta thiplo, lapen ke ucha kuru tike aphan anem ke-en aphan ta thiplo, dohoi di dohoi yang aphan thiplo, uchepi ubokpi aphan thiplo, hadu perthe nangtoi-etlo akam mathang chiklem pame vang medet. Dak perthe le rok si bom thu sai. Lasi Arnam atum chela kethip kuru theng kuru atum pulo nangtum ne nangtoi teng klemkle apot. Nangpiduar longle perthe ke. Sonni ahormu mo nanglitum nangche-en thudetji pu. Pi anlo lake, nangtum chini ma. La sonni ahormu nangche-en thudetji pu pu. Nang-ok ta pido nang, nangbi ta pido nang, nangchu ta pido nang, nangkwan ta pido nang, nangtur ta pido nang, nangri ta pido nang, nangkeng ta pido nang. Sa sonni ahormu nangchingthum thuji pu. Nangchethe pen nanglam. Ichethe pen ilam lar nam nang ala, thip kuru theng kuru nangchingthum thudet te kithilo mati di. Ason sa balo mati an ke. Lasi bang pulo lason ni nangchingthum thudetji. Athe nangtum ne nangtoi teng klemkledet ke. Hala nangtoi teng le klem pu asonte. Lake thithedet po tang ho. Dover longpo apotlo. Lasi ilitum abang arpum. Monit atum aphan bang kethip ketheng. Lason phli ahormu si pirthe aphan kejapon abanglo. Pipilo chini ma. Kechengsi ke meklo. Adunthu abang ke inghulo. Adunthu abang ingthinlo. Adunthu ke irilo. Lason phli atumsi pirthe nangklem inon. Keme kaheno ta pulo. Akeme atovar le klempon pulote emek pen non ason la kado ephan theklo, kardom de rat atum. Emek ta theklonglo, iri ta pangduk jonlo. Kaheno atovar le pulo tangte non la kado ephan theklonglo. He kovar pisi nang mahang archek nangtum nangteng rop rop de na pu iri ta kiri ungo. Elam nangningjelo mati di. Ansose kaheno atovar jalang pulo tangte non ason hadak jo ukarjang akeme lep lap atum ingni leplo. Emek ke theklong atlo. Emek abang theklonglo ba ukarjang keme ta pu. Hala emek abang etoi thupo. Hala inghu aphan to lamdok lamthu pen ingkitha pu. Inghu abang ingkilo. Hala inghu abang toipo, ingthin aphan nangneng doknoi pu. Ingthin abang doklo. Ingthin abang toi thupo, la iri aphan to chilem tha phoroi tha pu bang sandal to nang sap pulo ne. Nang aphlung jul pulo ne ladak pen matu thek di. Lasi labangso kadokave aphan ke la iri ikeng imek ingthin aphan ka-control nangji abang ke iphulo, lasi athaksi arnam dilo. Lasi ilitum matha pame nangji. Lasi lam barim lun barim machethan nangji ke dopikpo atum, mo apor keme ahut neli nangthanji. Athema kethan ke pu ison pen komchet, ison pen komchet chethe thekthe. Karbi atum kaneng re pikpik. Lasi menmen theklok pachadet titi, non ason pini kehai be arni pulo. Nanglitum lundetpo pini arni. Be kehai be ketok tekang ke ili non virvelang non an. Nepi alam ne chengon chinam pu alangli ketong ok tekang. Alang non arnam plangtang, alang tiri ram nangman ta alun pen alam non dolang. Ti pu jo lason pachadet de. Karbi atum lason thek o. Lasi hala sotenga kedo ta, hala lok santok riso basa pu alun nanglitum kelun ta, ha sun si keplang. Chomang atum khayon anang erung khena tun alun lo ta. Hala riso basa abang ha rit lo dopi ve rong mang ve de. La chomang khayon anang erung sikso kali. Amatsi la kapachadet. Lok santok riso basa, nang riso basa mon kramsa rit lo atok dover ma. Nang rong vang tha riso batha, e chevang rei tha hong pharla. Bang yanti akaparaya, nang pangri akhei ona idon pen nang rung sika. E non ke sengkan abong ya, ipok aphan ta kopu ma nasi long thekpo tangka. Si nang lok santok riso basa nang kethek rei yon tiya, vangra nang chengvai lintha tangka le ave sita dolang honti pen laha. Si bang lok santok riso basa ta chevang rei ahong pharla. Ai re chu kroi kma kroi krema ne ta arju dampo da pu dam rei lo riso basa. Si yonti akaparaya ai tangka pusi longji ma dolang honti pen laha nang re chu kroi ma kroi krema. Si Prabhat Roy kaparaja ador nang bidun lola, tangka le ave sita van non honki pen laha honki kelin kep pen sika laha idang pen sika. Pahut lang yo. Kamathe ya, Karbi atum ako ko alu ta pachaya. Lasi pudam lonang Karbi atum aneng kiri. Non nanglitum yahak atum kelun arjulong. Rupleng vangcheng asengkan. To thik dolo nang yonpan to boret alun ko. Nasi rupleng vangji ma. Chomang atum along aphurkimo ketok aneng ke 11:35. Boret alun chomang atum da to. La rupleng vangvelang. Lasi boret alun ke kecheng amatsi lake api apu pensi chengji. Boret sokha borli yang choncheng socheng rong em pam ke boret pirthe vangvelang. Aru kiri lijang. Taso cheng giri da japon lang jang ve kong kilo ang nam. Puthot vangthu asengkan. Sithare long kiri lijang pen sami che che tung yang uve hiyan sen chihang. Uve ai dudet na boronam. Bang uve thurupet kapinang sithare long kiri lijang riru aphan chithan dam aksi ape apo atum hor han buche piji. Ansi long kiri lijang abang sami che che tung yang aphan chehang damji. Ansi ningkan hini aphi ansi bor-et nangklangji. Bor-et aklengsi-lo. Bor-et adun abang ke long kiri asopo ke bor kiri. Lapen adun abang larlin larta, larta ke bisi-lo. Mo aphi ta kadokave ta chinino. Lasi keplang dorep kephi dorep. Hala pe amang ketur ta. Jat arjan ta tur the ongsi phang-et along athak ingni tang. Si phang-et along arjan nangturlo, angbong pecheng jan. Lapen ke langthulo, sangman hem hom krim kram kram, sangman hem hom arjan turdet. Barsu dodam apang kechek dam aklo, bothevang ardom det, bothevang arjan turdet. Ladak theng en damlo, anke hala kene thiyok phu damlo, lasi nukme patereng lem lam buta kepulo, lasi haladak halaso arjan turdet. Nek lesa kepulo he, yo lason. Lasi lun le lun ta lam le ningje ta tiri chini nangji. Lasi pumarli peimarli atum neli non ke apor avedet apot, lapu-an si nangthan chotpo, lapen ke ilitum kachehang abang ta thek nangji. Non ke kachehang ta jirche kle ta nangpo apak labang chokchelo. Ladak kechokche i-ong aphan ta jongsi iphu amen pulote phumen, ong phumen pusi pu nangji. Apor dolang, nangthan minute pho dolang. An i-ong he amen pulote ong he amen pusi pu nangji. Lasonsi ilitum bade chehang ta chehang nangji. Lasi hala lun amung abang thantha. Lun amung abang. Lun amung aphuthak. Lun amung abang ke lun amung pulote lun ke amung dopik. Lasi lun amung pulo tangte lun ke ilitum ke non pudam lonang. Ilitum along thap keplang ta lun amung lo. Lapen ke ilitum ke umu damdetsi. Thong akai alamo lata lun amung mandetlo. Serdihun alun ta lata lun amung lo. Lapen ilitum bong ke, bong chin keplang lata lun amung lo. Lapen ilitum lun amung ne abang ke kathi keplang. Langsa aphurkimo ilitum kadokave ta chini. Kecheng apuk ilitum ke rong isi kadokave chingrumpet pen non ke rong asar pulo. Rong asar pu pusi ke langsa pu ke rong isi apuk pulo, laso ke rong sopo pusi. Rong sopo pudetsi rong isi pen akesar ne le itum aphan rat nangpacharipon nang pusi rong asar pu nangkeplang. An ilitum la non kadokave alam nangkeplang, la ilitum kathi pen nangkeplang ta lapulo. Halaso ke chono pusi kiti namatsi chome ma chono ma pu botek pecholanglang, boso pecholanglang, methan aphan, phuju aphan, karle aphan pecholanglang, an aphi abang ke Sangteng Rongpharpi sar nailo, la erong pen ke pu laphan pilanglang senang pulo, kithi kali ingtu muchot abang leng muchot. Anamatsi chome adu pusi kecho. Anamatsi kecho abang chiyalo, anamatsi chithi lon ke ne ta la-an chui, la-an chui ma an pu nangplanglo. Yo lapu. Anamat ke lasonsi kecho choteran bom, choteran bomlo, choran pu nangplanglo. Yo lasonsi mane alam alam athe nangplang bomlo. Anpar ke anke monit atum selam pon bomlo. Lasi hala ilitum ajahak atum ke lukhi pu kepu ta, lukhi pu ke parok alam. Karbi alam ke la monit nangthan lo kathi pu. Ve kathi, dom kathi, reng kathi, sang kathi pusi ve. Kathi neng rengpi, kathi neng champi, kathi nong mepi pusi puji ilitum ke. Ve dimru che dimru, ve dimme che dimme pusi puji ilitum ke. Lasi ladak ke ingkru kipu alun dolo, artungso kethu alun dolo, lapen ke la hadak lang along pen kangthum dam kekur alun dolo, lapen ha inglong nang arlu dun hai he pu alun dolo, dopik lake, chethan bini un-e lake. Lasi porom keplang ke dopik. Hala thong aphan ta usoku pen alun non anta pacha thek abang ave. Hala Teron asor non do yo ho. Aphai si thong karcho pu atak thong long yon pu. Lun abang ave, la neli lun pipri na do. Acheng chui ru thong arni rong ru kejui dun charli abang neng oso thi ta pathu atum charlidun hambi. Pu mati di halata. Chirong ap aboi chipi hambi pachet chet sori thomke nangpathudun ri matsi long unji hambi. Alun ano alun bang lo. Lasi nanglitum charliji pote la neli ta non neli tangkring aku kithi thang ipu themo pen neli nangthan lo be. Lason ni hormu nangchi-an bang nangparjuje pulo mati di. Lasi mantu ne nangchingthum ye. Sapor nangtum arjulonglelo. Lasi don atum, anto se lam keme lun keme ilitum chethan ponbom chimun ponbom lonang lasi neli ke. Nanglitum aphan nangpethek ser an le thekthe ta kethek atum dopik. Nanglitum ardunglo rilo pulote doji. Pen lun kure. Lun kure ke Karbi atum kachet aphutar lok kire ne atumlo. Lake, lapu le ka-prepare tangji kali mati. Lake meme si lun piji. Non nanglitum kadokave dak nangthak an thekthedek pu tang neli ke. Alun si pachadetji. Berong thelu pu asan chom ladak tukong amalong. Vohori pen volong kom aju inang chipachong huri sei arong do-ong. Angbong ke thengmongjin arong thengmongjin arong lidong. Nihang kiton arobong vo musong do nangtotsom. Vohori pen volong kom keng samri amek lokbong pu ya lasonsi lun kure hedi. Son re chipupu. Lasi brain ke-sharp nai mate kere ne ke lun kure pen nai. Lun kure pen chethak thek atum pulote jak lun na bacha thek lo. Nang ko-an bak ma ko bota lun pen bek po. Yo lason. Aparang ta pisik bompo. Yo lasonsi lun kure pen chethan me. Lasi la lun kure man man ma charliji ne nangthanji. Son pen sonsi son son ju. Alir ta do, atangsi puthak do. La kaike neli kelundun bom lake atang lo lake, lake kadokave ta ring thek lo. Ta alir pen pulote aru dolang. Non ason pudam nang. Oh, tangte apor. Sujo. Oh. Lasi suri suri akardom pajirlo nanglitum aphan. Lasi nanglitum jongsi lam barim lun barim jongsi charliji nenghang pulote neli kethek an neli nangthanji. Lasi kadokave lam mede me chetong arat aphan kurvangthu pajir neli lam kangton kardom. Alangliphan choro re-un-e. Alangli kasi ta jumipik.